ассалому алайкум бинандагони ҳамешагии телевизиони варзиш. барномаи фат манзури шумо мегардад ва дар барномаи мазкур мо оиди бозиҳои даври ҳаштуми лигаи якуми мамлакат ҳарф хоҳем зад. ва биёед сараввал таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаҳои бозиҳои даври ҳаштуми лигаи якум. душанбе 83 дар ин давр дар майдони худ бо Исфара рақобат кард ва бо ҳисоби 2-1 пирӯз шуд. равшан ва локомотив Помир дар ин давр бо ҳам рақобат карданд ва футболбозони равшан бо ҳисоби 1-0 локомотивро ноком сохтанд ва Файзкан бошад яке аз он дастаҳое ки дар оғози лигаи якум бозии хеле хуб нишон медиҳад бо худи худро бо Эсхата бо ҳисоби 2-2 ба анҷом расонид. бозии марказии даври ҳаштум дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кулоб миёни равшан ва локомотив Помир сурат гирифт. футболбозони равшан дар бозии охири худ дар ҳамин варзишгоҳ бо ҳисоби 1-0 аз сарои камар мағлуб гардида буданд ва локомотив Помир бошад дар ноҳияи рӯдакӣ бо ҳисоби 1-0 парвозро ноком карда буд. бозингарони равшан талош карданд ки дар назди мухлисони худ дар ин дидори хеле ҳам ҷолибу ҷозиб соҳиби 3 имтиёз бишаванд. نیست بازی بسیار با محاربای زیاد گذشت. وابسته که ما 10 نفر بودیم بچهای دسته لوکوموتیو پامیر، اونها فقط در هجوم بودن. وابسته من دسته رفشن رو با غلبه تبریک میگویم، یعنی که اونها توانستن که در دقیقه اخیر با دروازه ما گل زنند و فکر دارم که در بازی آینده دسته ما خوبتر و نسخ خواهد بازی کرد و این فوتبال است. من فکر دارم که از هر یک باختی شدگی دسته ما یک درس عبرت میگیرد و کوشش میکنیم که در بازی دیگر خوبتر و نسخ و مخلصان خود را خرسند کنیم. بعد باختایی که روبرو به دسته آوردگی بود ما بسیار تیاری خوب دیدیم با این بازی که ما بسیار با در بازی هم تغییرات موندیم با فکری خودمون بازی کردیم که با کنتر هجوم بازی کنیم. در کنتر هجوم همین دسته را بخپیم یکم گل بزنیم. نه که ما
моментҳо истифода бурда мо дар ин бозӣ хеле ки дар назди даста мақсад монда будем ҳамон хел даста мақсадашро иҷро кард. бошгоҳи душанбе 83 дар миёнаи ҷадвали лигаи якуми мамлакат қарор дошта, дар ин давр дастпарварони Ҳикматулло Шарипов дар майдони худ бо яке аз дастаҳои заифи Лигаи Якум рақобат карданд. Душанбе 83-ро аз садри ҷадвали Лигаи Якум 5 имтиёз ҷудо мекард. Аз ҳамин лиҳоз футболбозони Душанбе 83 дар сурати пирӯз гардиданашон ба садри ҷадвали Лигаи Якум наздик мегардиданд.
خیلی بازی تیز و تند بود. بازی روز شگفت زنم کمتر برای دسته ما کمتر وزن شد از سبب اون که چندین بازی‌ها با روزهای دیگر گذرانده شد. از سبب همین چیزی بازی نداشتن کمتر قیمت شد. دوام یک ماه بچه‌های ما یگم نه در مسابقات جمهوری نه در جام جمهوری بازی کردن نتونستیم. در آخرین بازی که باید در روز 14 در شهر سوخت با دسته اسخط میشد، این بازی هم توقف گذاشته شد از سبب به همه معلوم. برای همین از سبب نبودن همون تجربه بازی ما حالا کمتر بچه‌ها همون بسیار وضعیت‌های گلزنی را دست دادن. بازی خیلی به درجه عالی گذشت. چطوری که با فوتبالبازان دسته 83 دوشنبه لیگانیرها دارن، بازیگران پرقوت هستند. این روز بچه فوتبالبازان شهر اصفهان نیز تیاری خوب دیده بودند، برای بازی تیاری خوب داشتند، لیکن در اولی بازی یک گل زده فوتبالبازان دسته اصفهان به حساب نگرفته شد. این توانست که با بازیگران دسته اصفهان کمتر تاثیر منفی خود را رسانید. ما می‌خواستیم از اول قسم یکم از ابرون بازی کنیم. در رفت بازی ما به خلاصه آمدیم که باید در پیش بازی کنیم، یعنی در درجه اول بازی کنیم. فایسکان یکی از آن دسته‌های پیشرفت لیگ یکم مملکت است که در آغاز این موسم خیلی بازی استوار نشان می‌دهد. فایسکان در دور گذشته با حساب 5-1 زرافشان را مغلوب کرده بود و در این دور فایسکان با اسخط دیدار انجام داد. اسخط نیز در زینه‌های بالایی جدول لیگ یکم قرار داشته. فوتبالبازان این دسته نیز در آغاز لیگ یکم مملکت خیلی بازی زیبا نشان می‌دهند. توجه می‌کنیم اکنون بعد دیدار فایسکان و اسخط. بزنش بارد دار.
Якум тайм якум қисми гӯем агар салака ками майдони поле майдаи бу майда авай сал худамои гум кадим баросташ бозӣ хай начаспид дуюмтан мана дуюм қисм биромда бачаҳо як ҳаракат кадан ин Файзхан яке аз дастаҳои пурқуввати лигаи якум мебошад беҳад дастаи нафс беҳад дастаи пурқувват мебошад дастаи Файзхандам бурда метавонист ин бозе дастаи моям бурда метавонист моментҳои моям натавонистем хай ваҳоям натавонистанд. даври нуҳуми лигаи якуми мамлакат санаи 29 июн оғоз мегардад ва дар ин давр Локомотив Помир бо Ваҳдат дар майдони худ рақобат мекунад. Зарафшон бошад Равшанро қабул менамояд ва Дӯстӣ дар майдонаш бо Сарои Камар бозӣ хоҳад кард. Янагони гиромӣ, ин буд барномаи Фатҳ ки манзури шумо гардид. Хайр, то ҳафтаи оянда шоду пирӯз бошед.